Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam ve Tanrı Orta Doğu'yu Yarattı serisinde Birol Başkan ile birlikteyiz. Gündemimizde malum İsrail-Hamas çatışması var. Bu çerçevede biz de hem El Fetih örgütünü hem de Hamas'ın nasıl örgütler olduklarını, nasıl kurulduklarını, hedeflerinin ne olduğunu, El Fetih gibi daha seküler Filistinli direniş örgütlerinin neden yıllar içinde eridiğini konuşalım dedik. Öncelikle hoş geldin Birol yayına. Hoş Nasılsın? bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sen nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Şimdi arkadaşlar bu akşam El Fetih ile ilgili ben biraz bilgi vereyim isterseniz sizlere. Ondan sonra Birol'la konuşmaya devam edeceğiz zaten bu konuyu. El Fetih örgütüyle bütünleşmiş olan kişi biliyorsunuz Yaser Arafat. Yaser Arafat 1929 yılında dünyaya geldi. 1948 yılındaki Arap-İsrail Savaşı'nın gazilerinden biri aynı zamanda. Oradan Mısır'a geçiyor. Topraksız kaldıktan sonra, daha doğrusu kendi yurdundan da sürüldükten sonra Yaser Arafat ve 1952 yılında da Kahire'de Filistin Öğrenci Birliği Başkanı seçiliyor. Oldukça heyecanlı bir genç olarak anlatılıyor. Karizması da varmış o yıllarda, daha çok genç olduğu dönemde ve Filistinli gençleri kendi etrafında toplamayı başarıyor Kahire'de. Ama diğer taraftan Mısır'da da Hür Subaylar Hareketi ve Cemal Abdülnasır'ın olduğu yıllardan bahsediyoruz. Nasır her ne kadar Filistin topraklarına Filistinliler geri dönecek, Filistin'i geri alacağız şeklinde sözler verse de birçok ne diyelim sivil toplum kuruluşuna yaptığı gibi Filistinli öğrencileri de çok sıkı izletiyor daha doğrusu. Ama yine de Filistinli öğrenciler ve Yaser Arafat Nasır'a güveniyorlar. Diğer taraftan işte tabii yıllar içinde bu öğrenciler mezun oluyorlar. Başka ülkelere göç ediyorlar. Göç ettikleri ülkelerde Filistin dernekleri, vakıfları kurmaya başlıyorlar. Bir süre sonra, yani ilerleyen yıllarda, bu farklı ülkelerde kurulan Filistin dernekleri, vakıfları birbirlerine büyük ölçüde bağlanıyor ve birçok ülkede birdenbire Fetih'in şubesi varmış gibi bir şeye dönüşüyor zaten. Velhasıl 1957 yılında Yaser Arafat Kuveyt'e gidiyor arkadaşlar. Ve 1959 yılında da El Fetih'i kuruyor. Aslında El Fetih 1964 yılına gelindiği zaman da şimdi Arap ülkeleri Filistin meselesini çok ciddi ölçüde sahiplenmişler ama diğer taraftan da Yaser Arafat'ın kurduğu bir El Fetih örgütü var. El Fetih örgütünden çok da memnun değiller. Özellikle de Cemal Abdülnasır liderliğindeki Mısır bundan hiç memnun değil. Ve az önce söylediğim gibi bu öğrencileri sıkı takibat altında tutuyor. İşte örgütlenmelerine vesairelerine müdahale ediyor Mısır. Ve bununla da kalmıyor Arap ülkeleri arkadaşlar. 1964 yılında Mısır'da, Kahire'de bir zirve yapıyorlar ve bir Filistin Kurtuluş Örgütü kuruyor Arap ülkeleri. Şimdi bu Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başına da Ahmet Şükeyri adlı biri getiriliyor. Yaser Arafat ve El Fetih Hareketi bu Kahire'de Arap ülkeleri tarafından kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü'nden hiç ama hiç memnun değiller. Çünkü zaten birincisi El Fetih'i boşa düşüren bir örgüt oluyor. İkincisi Arap ülkeleri El Fetih gibi Filistinlilerin kurduğu örgütlere siz kenara çekilin, biz bu işi de sahipleneceğiz demiş oluyorlar. Üçüncüsü de Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başına getirdikleri Ahmet Şükeyri'den hiç ama hiç memnun değiller arkadaşlar. Neden değiller? Çünkü Ahmet Şükeyri Türk kökenli biri ve Beyrut'ta doğmuş. Filistinli bile değil, hatta Filistin topraklarında yaşamamış bile. Bu çerçevede El Fetih'le Filistin Arap dünyasının kurduğu, Arap ülkelerinin Mısır'da kurduğu Filistin Kurtuluş Örgütü arasında ciddi çatışmalar, çekişmeler yaşanıyor. Çatışma dediğim silahlı çatışmadan bahsetmiyorum bu arada. Ve nihayetinde Filistin Kurtuluş Örgütü'nün açık ve net bir şekilde Filistinlileri kontrol etmek üzere, kontrol altında tutmak üzere kurulduğuna karar veriyor El Fetih. Ondan sonra 1964 yılında bir de Kudüs'te bir kongre gerçekleştiriliyor. Orada El Fetih silahlı direnişe karar veriyor arkadaşlar. Kudüs'teki kongreden de bir şey çıkmıyor doğru düzgün. Ondan sonra El Fetih'i kuran Filistinliler ve Yaser Arafat başta olmak üzere diyorlar ki
Bu mesele Arap ülkelerinin inisiyatifinde kaldığı sürece bundan bir şey çıkmayacak. Bizim silahlı bir kanada da ihtiyacımız var diyorlar. 1965 yılında ilk El Fetih'in ilk silahlı saldırı planlaması yapılıyor. Bu silahlı saldırıya göre arkadaşlar Mısır, Lübnan, Ürdün'den eş zamanlı olarak İsrail'in işgal ettiği topraklara sızılacak ve bazı noktalara sabotaj gerçekleştirilecek. Bu plan, bu saldırı önemli, o yüzden detaylı anlatıyorum. Nihayetinde Mısır, Ürdün ve Lübnan bir şekilde bunu haber alıyor. Ve diyorlar ki, şöyle düşünüyor bu üç ülke, diyorlar ki eğer Filistinliler bizim topraklarımızdan İsrail'le bir saldırı yaparsa İsrail döner bizim topraklarımızı vurur. Zaten 1948 yılında bir hezimet yaşamış Arap dünyası. 2 yıl sonra bir daha yaşayacaklar da. Nihayetinde bu üç farklı ülkeden işgal altındaki topraklara sızmaya çalışan Filistinli komandoları 2 ülke tutukluyor arkadaşlar. Mısır ve Lübnan. Bir tek Ürdün'den sızma yapan kişi hedefini gerçekleştiriyor ama o da İsrail topraklarına sızıyor. Hedefini işte vurmaya çalışıyor. Gerçi İsrail engel oluyor son dakika. Açıkçası patlama gerçekleşmiyor. Bir su pompasına pompalama ne diyelim merkezine yönelik bir saldırıdan bahsediliyor burada. Geri döndüğünde Ürdün'de tutuklanıyor bu şahıs. Hatta Ürdün güvenlik birimleri ile El Fetih arasında çatışma bile çıkıyor ve El Fetih, tırnak içinde söylüyorum, kendi ifadeleri olduğu için ilk şehidimizi vermiş olduk ama ilk şehidimizi İsrail değil bir Arap ülkesi öldürdü diyorlar. Ve ondan sonraki yıllarda da bu saldırılar devam ediyor arkadaşlar. 1967 yılında meşhur Arap-İsrail savaşlarından biri gerçekleşiyor. Ve 67'deki yenilginin ardından Cemal Abdülnasır bakıyor ki bu iş böyle olmuyor. İsrail'e karşı elinde silahı olan, elinde siyasi gücü olan, birazcık da olsa örgütlenmiş olan bütün yapılara, kuruluşlara hepsine destek vermeye başlıyor. Ama zaten Cemal Abdülnasır'ın da ömrünün son demleri. Ve bu arada Fetih tabii 1967'ye kadar bir sürü saldırı gerçekleştiriyor işte İsrail topraklarına ya da İsraillere yönelik. Ama işte kimisi başarılı oluyor, kimisi başarısız oluyor vesaire. Ürdün'e yerleşiyor arkadaşlar. 1968 yılında bu önemli bir şey. Ürdün'deki Karame ya da köyüne yerleşiyorlar. Buraya İsrail büyük bir saldırı gerçekleştiriyor. Hatta Ürdün ordusu Filistinleri uyarıyor. Diyorlar ki bakın İsrail size saldıracak diye. Nihayetinde burada Filistinliler oradan kaçmak yerine bulundukları mevzileri korumaya karar veriyorlar. Ağır zayiat verseler bile İsrail'i geri püskürtüyorlar. Ondan sonra inanılmaz popüler oluyorlar. Neden? Çünkü 1948'de, 67'de İsrail birçok Arap ülkesini tek seferde yenen bir güç ama aynı İsrail güçlerini El Fetih küçük bir mevziden geri püskürtmeyi başarabilmiş. Hatta onunla ilgili Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'nden, ki o da farklı bir örgüttür yine ama seküler bir örgüttür. Leyla Halit ismini bilirsiniz arkadaşlar. Leyla Halit anılarında diyor ki Arap medyası olayı o kadar abarttı ki Filistin neredeyse özgürlüğünü kazanmak üzereymiş gibi zannedildi. Binlerce gönüllü akın etti. Altın kilolarla toplandı ve tonlarca silah geldi. Birkaç yüz yarı eğitimli gerilladan oluşan Fetih Hareketi, Arapların gözüne bir anda Ekim 1949 arefesindeki Çin Kurtuluş Ordusu gibi görünmeye başlamıştı, diyor. Hatta Fetih'in kurucularından Salah Halef de diyor ki bürolarına gönüllü akını başlamış. Hatta 48 saat içinde 5000'e yakın insan gönüllü olarak El Fetih'e başvurmuş arkadaşlar. Öyle bir popülerite kazanıyor El Fetih. O şeyden sonra köydeki İsrail'i geri püskürtmeleri sayesinde. Bu popülerite elbette Yasir Arafat'ın işine çok yarıyor arkadaşlar. Çünkü kısa bir süre sonra ya da bir yıl sonra 1969'da biraz önce bahsettiğim Arap dünyasının Filistinleri kontrol etmek üzere kurduğu
Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kongresi yapılıyor ve Yasser Arafat Filistin Kurtuluş Örgütü'nün başkanı seçiliyor. Bu arada bir de Filistin Halk Kurtuluş Cephesi var. Aslında Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ile El Fetih birbirine paralel hareketler ama yöntem konusunda, ideoloji konusunda farklılıkları söz konusu. Ve ikisi bir şekilde hani kendi aralarında çatışma, çekişme yaşamak yerine diyorlar ki Fetih İsrail'e yönelik saldırılardan, eylemlerden, işte bir takım politikalardan sorumlu olsun. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ise yurt dışında yabancılara yönelik saldırılardan sorumlu olsun diye. Hatta muhtemelen duymuşsunuzdur. İşte bir takım uçak kaçırmalar, rehineler, işte Amerikan katibinin rehin alınması gibi eylemleri Filistin Halk Kurtuluş Cephesi gerçekleştiriyor bu çerçevede. Ama sadece Ürdün değil, Lübnan'da Filistinlileri zaman içinde tehdit olarak görmeye başlıyor. Özellikle de Lübnan'da güvenlik birimleriyle Filistinli El Fetih'in mensupları arasında yer yer çatışmalar başlıyor arkadaşlar. El Fetih mesela herhangi bir kurala, kaideye, şuna buna uymak istemiyor. En nihayetinde İsrail komandoları Beyrut Havalimanı'nı basıyor. Ondan sonra tabii Lübnanlılar bundan Filistinlileri sorumlu tutuyorlar. Araya işte bir kere daha Cemal Abdülnasır giriyor arkadaşlar. Kahire Anlaşması denilen bir anlaşma yapılıyor. Hala bazı maddeleri geçerlidir Kahire Anlaşması'nın. Kahire Anlaşması yapılıyor. Bununla birlikte Filistin direniş örgütlerinin özellikle de El Fetih'in Lübnan'da uyması gereken kurallar belirleniyor. Aynı zamanda Lübnan'da bulunan o zaman 300 bin, şu anda işte 750 bine yakın Filistinlinin yönetimi, kontrolü de El Fetih'e veriliyor. Kahire Anlaşması'yla. Zaten Kahire Anlaşması yapıldıktan kısa bir süre sonra heyet Lübnan'a döndükten sonra Cemal Abdülnasır da hayatını kaybediyor. Bölgenin bir kere daha bölgede şartlar değişiyor arkadaşlar. Yalnız Ürdün'de durum biraz daha kritik. Çünkü Ürdün Krallığı Fetih'in ideolojisini kendisine tehdit olarak görüyor. El Fetih bir sosyal devrimden bahsediyor. Ürdün'de de bir krallık var. Nihayetinde kralı bir süre sonra El Fetih Hareketi ve Filistinliler daha doğrusu kralı ikiyüzlü davranmakla suçluyorlar. Yani işte bir taraftan İsrail'le yakın ilişkiler kurduğunu iddia ediyorlar. Diğer taraftan Filistin davasını savunuyormuş gibi görünüyor diyorlar. Bunun dışında bir de Yasser Arafat'ın ya da El Fetih'in meşhur fedainler vardır. Fedainlerin de özellikle Ürdün ordusu ile ciddi problemler yaşamaya başladığı dönemler geliyor o arada. O günlerde de artık tansiyon Ürdün ordusuyla El Fetih arasında iyice yükselmeye başladığı dönemlerde 1970 yılında Filistin Halk Kurtuluş Cephesi Amerika'nın Amman'daki elçilik katibini rehin alıyor arkadaşlar. Bununla da yetinmiyor. Amman'daki 2 tane önemli ve büyük oteli de ele geçiriyor. Continental ve Philadelphia otellerini. Ürdün ordusu ile bu otellerin ve katibin serbest bırakılması için yaklaşık bir hafta çatışma yaşanıyor. Ürdün ordusu ile El Fetih arasında ve Filistin Halk Kurtuluş Cephesi arasında. O dönemlere ilişkin Leyla Halit yine anılarında diyor ki, eğer diyor halk desteği arkamızdaydı ve diyor biz çatışmayı bir hafta çatışmışlar ya, çatışmayı erken bitirip erken anlaştık. Keşke buna devam etseydik, Ürdün kralını devirebilirdik diyor. O kadar güçlüler yani ve o kadar da kendilerine güveniyorlar o dönemde, düşünün. Başka bir eylem daha planlıyorlar bu arada. İşte farklı ülkelerden birkaç tane uçak kaçırıp bu uçakları getirip Ürdün çölündeki Dawson zannedersem havaalanının adı, oraya indirmek. Normalde bu da Ürdün topraklarına tepkiyi ya da Ürdün'e yönelik uluslararası tepkiyi çekecek bir şey. Bir anlamda Ürdün kralına meydan okumak da sayılabilir. Ve bu uçaklar kaçırılıyor ama evdeki hesap çarşıya uymuyor arkadaşlar. Nihayetinde işte çok sayıda rehine alıyor Filistin Halk Kurtuluş Cephesi. Bunları Amman'a getiriyorlar. Amman'da ele geçirdikleri bir otele getiriyorlar rehineleri. Uçakları ise bir Ürdün çölündeki sonradan adını Devrim olarak değiştirdikleri bir havaalanına indiriyorlar.
bütün dünyanın gözü önünde havaalanında bu uçakları havaya uçuruyorlar arkadaşlar. Birkaç gün sonra da Ürdün ordusu Filistin direniş örgütüne, El Fetih ve Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'ne savaş ilan ediyor. Açık bir şekilde savaş ilan ediyor. Bu sıradan bir çatışma, bir ultimatom, bir res çekme değil. Çünkü bu insanların, yani Filistinlilerin işte monarşiyi devirme, ondan sonra Filistin hareketi için Ürdün'ü bir ne diyelim, bir basamak olarak kullanma gibi niyetleri olduğunu düşünüyor Ürdün tarafı. Aslında bu konuda çok da haksız değil Ürdün diyebiliriz. Nihayetinde uzunca bir süre çatışıyorlar ve 17 Eylül'de Kara Eylül denilen bir süreç başlıyor arkadaşlar. Kara Eylül e, şeyin Filistinlilerin Ürdün'den silah zoruyla, çatışmalarla çıkarılmasının simgesidir. Bu arada Cemal Abdülnasır araya giriyor. Zaten Cemal Abdülnasır biraz önce öldü dedim de yanlış yerde söyledim vefat etti diye. Cemal Abdülnasır araya giriyor ve 1970 yılında zaten Cemal Abdülnasır da hayatını kaybediyor arkadaşlar. 1982 yılında yine benzer sebeplerle, yani Filistinli direniş örgütlerinin Lübnan'daki varlığından dolayı, sürekli Lübnan'ın saldırıya uğramasından dolayı orada da sorunlar baş göstermeye başlıyor. Lübnan'da Filistin direniş örgütlerinin kampları var vesaire. Diğer taraftan işte çok üst düzey komutanları, ondan sonra siyasi isimleri ağırlıklı olarak Beyrut'ta yaşıyorlar ve bütün eylemlerini de oradan yürütüyorlar. Bu da Lübnan'ın sürekli saldırıya uğramasına sebep oluyor. En son 1982 yılında İsrail Lübnan'ı işgal ediyor arkadaşlar. Ama 82'ye gelmeden önce Filistinlerle ilgili öfke daha fazla kabarmış durumda orada, Lübnan'da. Çünkü 1975 yılında başlayan Lübnan İç Savaşı'nın taraflarından biri zaten bizzat Filistinliler. Bu sebeple çatışan taraflardan biri olduğu için Filistinliler orada da tepkiye sebep oluyor. 1982 yılında İsrail Lübnan'ı işgal ediyor ve bir şekilde işte çatışmalar vesairelerin ardından Filistin direniş örgütlerinin resmen Lübnan'dan çıkarılmasına karar veriliyor. Ondan sonra zaten El Fetih hareketinin giderek zayıfladığını görüyoruz. Tamam, 1993 yılında elbette ki işte bir Oslo süreçleri var. 90'ın başından itibaren, daha doğrusu bir siyasi süreç var. O arada işte Oslo süreçleri için kurulan bir Filistin ulusal hükümeti de var. Bu ulusal hükümetin başına zaten Yaser Arafat seçiliyor arkadaşlar. Ama zemin kaybetmesi, El Fetih'in Ürdün'den ve ardından Lübnan'dan çıkarılması, gidecek ve kendisine merkez olabilecek bir ülke bulamaması El Fetih'in yıllar içinde zayıflamasına sebep oluyor. Şimdi Hamas'a geçmeden önce Birol'a ben birkaç şey sormak istiyorum. Evet Birol, bu uzun girizgahtan sonra Sen sana devam ben etseydin ya. bu bir tepki şeyi mi yoksa Ya. Bayağı işimi kolaylaştırdın ondan dolayı, sağ olasın. yok estağfurullah. Şimdi ben sana şeyi sormak istiyorum. El Fetih'in zayıfladığı dönemleri biliyoruz, zayıflamaya başladığını. Peki El Fetih'in zayıflamasının arkasında başka hangi sebepler vardı? Yani bir taraftan bakıyoruz, Türkiye'deki askeri darbeden tut da işte 1979'daki İran İslam devrimi, ondan sonra dünyada sol hareketlerin zayıflaması, solun lehine esen rüzgarın artık tersine dönmeye başlaması vesaire. Bütün bunlar işte Filistin sol eğilimli seküler hareketlerin de zayıflamaya başlamasına sebep oldu deniyor. Ne dersin bu konuyla ilgili? Ya o genel küresel dalganın diyelim, hani o dinci dalganın 1970'lerde başlayan Hı hı. etkisi hiç şüphesiz oldu. Bu sadece tabii Türkiye'yi ve İslam dünyasını etkileyen bir şey değil. Hemen hemen bütün dünyada, Amerika dahil, Avrupa'da nispeten daha az. Böyle bir İslami veya dini tekrar canlanma yaşandı. Latin Amerika'da da öyle. Dolayısıyla bu küresel dalga bir anlamda Fetih'in
şey yaptığı yani ideolojik zemini sarstı. İdeolojik zemini şey yaptı ama buna çok fazla bir önem atfetmiyorum ben açıkçası. Neden? Hı. Çünkü şundan dolayı yani bugün 2 gün önce de konuşmuştuk, sen de bahsettin. Yani, Filistin direnişi çok somut, çok reel, halen daha devam eden. Yani mesela bir atıyorum e, Ermenilerin Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadıkları travma gibi böyle tarihin bir döneminde yaşanmış ve daha sonraki nesiller tarafından işte efendim hikayelerle, anlatılarla canlı tutulan bir şey değil. Hı hı. Her an devam eden bir travma. Bu 1948'de başlayan, hatta onun öncesi var. E, Filistin-İsrail yani sorunu, krizi, e, Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması sürecinin hızlanmasıyla birlikte başladı. Onlarca protestolar, onlarca isyanlar e, oldu. 1948'de bu İsrail'in kurulması ve ardından çıkan savaş boyunca normalde Filistinlilerin kendi topraklarında kendilerine ait bir devleti kuramamaları, e, o gün anlatmıştık hatırlıyorsan. Dolayısıyla orada bir Arap devleti kurulması gerekiyordu normalde. O devlet kurulamadı. Kurulamayınca ne oldu? Filistinler civar Arap devletlerine ve dünyanın her tarafına yayıldı. Aslında bir anlamda Yahudilerin Roma İmparatorluğu altında yaşadıkları travmanın aynısını Filistinler 1948'de yaşadı. Ve bu travma bir anlık bir olay değil. Bu travma her an yaşanan, her an acısı tazelenen bir travma. Dolayısıyla şayet Fetih bu travmayı, e, bu travmanın yaratmış olduğu enerjiyi akıllı bir şekilde, rasyonel bir şekilde, stratejik bir şekilde kullanabilseydi halen daha güçlü bir örgüt olurdu. Ama yaptığı hatalar, Yaser Arafat'ın tabii buradaki hataları, örgütün yapmış olduğu hatalar veya işte efendim tabii fetih diyoruz ama burada aslında tek bir örgüt de yok. Yani Evet. yani Fethi en çok bilineni ve 1964'te kurulan, sen iyi anlattın orayı. Filistin Kurtuluş Örgütü, Mısır tarafından kurulan Filistin Kurtuluş Örgütü'nde daha sonra ele geçirdiği için şeylerin Karama'daki o şeyden sonra kahramanca direnişten sonra bir yandan da sanki bütün Filistin sol direnişi işte efendim Fetih tarafından yürütülmüş gibi. Aslında Fetih'ten çok daha radikal, çok daha teröre meyilli örgütler var. Bunlardan Hı. birisi de e, yine sen adının nereden geldiğini anlattın. Kara Eylül, Siyah Eylül, Hı hı. hani o Filistin Fatah'ın özellikle yani Filistinlilerin genel olarak Ürdün'de rejim güçleriyle çatıştığı ve binlercesinin öldürüldüğü, hatta öyle ki yani Ürdün ordusunun veya o Ürdün güvenlik güçlerinden kaçanlar İsrail'e sığınıyor. Yani Hı. öyle bir katliam Bunu bilmiyordum ben. yapılıyor. Yani İsrail'e kaçmayı tercih edenler var. İsrail hapishanesine atılmayı tercih edenler var şeyde. Öyle bir katliam yapıyor Öyle Ürdün bir yani. katliam yapıyor. Şimdi o tabii Filistin tarihi hafızasında ayrı bir trajedi. Öyle bir trajedi ki kurulan örgütlerden birisinin adı da Kara Eylül Örgütü. Hı Yani hı. Hı. bu örgüt nereden çıkıyor? Bu örgüt Fatah'ın yeterince silahlı direniş yapamadığından rahatsız tiplerin kurduğu bir örgüt bu. Ki bu örgütün çok terör eylemlerine katılıyor. Katıldığı terör eylemleri de yani hani böyle gerçekten sivilleri de hedef alan. Yani mesela e, işte ben bunların en meşhuru 1972'deki Berlin olimpiyatlarında. Berlin miydi, Münih miydi? O ikisinden birisi. O olimpiyatlarda 12 tane İsrail atletini kaçırıp şeyini yani Münih. Münih 12 tanesiydi galiba. Onları kaçırıp katletmeleri Ya olayı. şey var, sözünü kestim, sözünü unutma lütfen. Senin mikrofon yine değiyor yakana.
Tamam mı? Şimdilik tamam gibi de. Neyse devam et. Eğer şey olursa yine uyarırım ben seni. O örgütün yani yaptığı en kanlı olaylardan birisi ve dünyada da artık bir anlamda Filistin'in haklı davasına kara leke sürdüren olaylardan birisi o. Öyle ki 1970 o olaydan gelen dünyadaki tepkiden dolayı Yaser Arafat emri veriyor Fetah'a. Artık diyor biz diyor hiçbir şekilde Gazze, Batı Şeria ve İsrail'in dışında hiçbir şekilde İsrail'e saldırmayacağız. Hı Hiçbir hı. şekilde yani hiçbir İsrail hedefi bizim bu savaş alanının dışında bir yer olmayacak diye. Böyle örgütler var. Yani Yaser Arafat'ı çok bulan, çok moderate, gerçekten moderate aslında yani hani ılımlı aslında. Ilımlı. Eee, Hı hı. ondan çok daha radikalleri var, çok daha katıları var. Eee, yani şimdi dolayısıyla bir anlamda Yaser Arafat bu sürekli canlı tutulan travmayıdan beslenip de örgütünü Filistin direnişinin ön saflarında tutamadı. Hı Burada hı. yaptığı en büyük hatalardan birisi tabii ki eee, Ürdün'deki hatasıydı. Yani Ürdün'de özellikle Kerama'daki İsrail'e karşı yapmış oldukları kahramanca direniş ki onun başarısının sebeplerinden birisi de Ürdün ordusunun verdiği destektir. Evet, topçu Eee, desteği. topçu desteğidir. Halbuki yani belki ama o kendine yapıyor bunu. Kendine yontuyor ve bunun Ama El şeylerini Fethi'nin biliyor. hesabına yazıyorlar. Arap Tabii, dünyasında da öyle oluyor bu. tabii. Öyle Yani yazıyor en çünkü nihayetinde İsrail gibi birçok Arap ülkesini tek seferde, 2 sefer daha doğrusu dağıtmış bir orduya karşı orada El Fethi'nin mevzilerini terk etmeden biz burada kalacağız demesi bile oldukça önemli ve cesur bir çıkış olarak görülüyor. tabii onun hesabına yazılıyor. Kimse tabii Kral Hüseyin'e bu konuda prim vermiyor ama onun, yani, ordu desteği olmasaydı başarılabilir miydi o kadar bilmiyorum. Şimdi, bununla yetinmiyor Yaser Arafat. Resmen, yani Ürdün içerisinde, devlet içerisinde devlet gibi hareket etmeye başlıyor o şeyden sonra ve artık bu bir kırılma noktasına geliyor. Artık Kral Hüseyin tamam diyor ve son noktayı koyuyor ve ondan sonra bir daha geri dönmüyor yani, Ürdün Hı devleti hı. ve dediğim gibi çok büyük bir katliam yaparak, Filistin örgütlerini tamamen, kendi topraklarından atıyor. Bu birinci hatası, Yaser Arafat'ın. Hâlen daha, akıllanmıyor. Eee, yerleşiyor, eee, Lübnan'a Lübnan'a. yerleşiyor. Lübnan şimdi, diğer Arap devletlerinden farklı olarak inanılmaz sen daha iyi biliyorsun tabii Lübnan'da, bulundun. İnanılmaz derecede mezhepsel dengelerin, dini dengenin çok hassas olduğu bir şey. Yani, Kesinlikle. bir tarafta Hristiyanlar var, bir tarafta Şiiler var, bir tarafta Sünniler var. Sünni Müslümanlar var. Yani üçlü bir şey. Bir de bunların kendi aralarında, alt, bölünmeleri var. Kabilecilik var. İşte bir tarafta köylülük, şehirlilik var. Toprak sahipliği var, bir tarafta fakirlik var. Böyle çok katmanlı Akla bölünmüş bir gelebilecek her türlü bölünme var Lübnan'da. Evet, aynen. Yani çok, dolayısıyla, buradaki, siyasal sistem de bu, bölünmeyi üzerine kurulmuş. Yani mesela, meclisteki sandalye dağıtımları, bu nüfus oranlarını temsil edecek şekilde dağıtılmış. Yani kota sistemi bir anlamda. Hı hı. Ve, daha da ilginci mesela, ülkenin cumhurbaşkanı Maronit olsun, başbakanı Sünni Müslüman Maruni olsun. Hristiyan Evet, arkadaşlar. meclis başkanı da Şii olsun diye böyle bir, bölünme var. Böyle bir, hani, mezhepsel ve toplumsal çeşitliliği siyasal sisteme mesela, eee, atıyorum 1925 yılında Fransızların yapmış olduğu bir şey varsa, nüfus sayımı varsa ondan beri yapmıyor adamlar nüfus sayımı. Çünkü bu dengeyi, hani, kimin lehine değiştiyse onu yansıtıp siyasal sistemi çökertmekten korkuyorlar. Şimdi 1948'den başlayarak Lübnan'ın trajedisi ne? Lübnan'ın trajedisi, eee, Lübnan, 1948'den başlayan ve mütemadiyen art arda devam eden Filistinli mültecilerin
uğrak yerlerinden birisi. Ve bu 1970'lere gelindiğinde Filistinlilerin de varlığı özellikle Maruni Hristiyanları tarafından ülkedeki mezhepsel ve dini dengeyi Sünni Müslümanlar lehine bozma endişesi taşımaya başlıyorlar. Bu Hı hı. sadece nüfussal bir sorun değil, bir de öyle bir şey var. Yani olay sadece nüfus değil. Aynı zamanda Filistinlilerin yarattığı sorun, bunlar silahlı bir örgüt. Evet. Yani olay sadece böyle onların daha fazla oyu var, işte efendim meclise daha fazla sandalye isteyebilir değil. Bu isteklerini silah gücüyle yaptırabilecek şeyler var. Ve Yaser Arafat bunu kullanmaktan hiç çekinmiyor. Yani evine gittiği, yani Lübnan misafir olduğun ülke. Sana kapısını açmış değil mi? İşte efendim orada şey vermiş bir ülke. Ama bu ülkede ben siyasi yapıyı etkilerim, bozarım. İşte efendim bundan diğer kesimleri rahatsız ederim gibi bir endişeye kapılmadan Lübnan iç politikasına da oynamaya başlıyor bu sefer. Öyle ki Lübnan iç savaşını çıkaran olay Eee, 1975 yılıydı hatırlıyorum. İşte efendim bir tane Maruni Kilisesi'ne yapılan silahlı saldırı. Ve silahlı saldırıda önemli işte efendim Maruni liderlerin çocuklarından da ölenler oluyor. Ve Marunilerin ilk suçladığı Şiiler değil, Lübnanlı Sünniler değil, Filistinliler. İntikam olarak hemen öğleden sonra 30 kişiyi taşıyan bir Filistin otobüsüne saldırı düzenliyorlar. Hı hı. Maruni şeyler. Çünkü Maruniler de tabii o dönemde bu gidişattan çok rahatsızlar. Onlar da silahlanmaya başlıyorlar bu sefer. Tabii onlara silah verecek şey de var, devlet de var. Çünkü Fransa. Filistinlilerin Filistin sadece Fransa değil, İsrail. Yani Filistinlilerin Doğru. Lübnan'daki silahlı yardımlarından rahatsız olan, bundan dolayı acaba Filistinlileri Lübnan'da denetleyebilecek veya dengeleyebilecek bir yerel bir kuvvet oluşturabilir miyim planını yapan İsrail var. İsrail de bu sefer Maronilere silahlandırmaya başlıyor. Dolayısıyla Lübnan adım adım kaçınılmaz bir şekilde, bu biraz da Yaser Arafat'ın şeyinden, yani beceriksizliğinden, siyaset bilmemesinden, Lübnan dengelerini ben nasıl bozarım, bu hassas dengeyi nasıl bozarım diye kaygılanmadan, kendi işte efendim en büyük senin sorunun ne? İsrail. Yani İsrail'le git savaş yok. O Lübnan iç politikasına dahil olmaya çalışıyor. Eee, Dolayısıyla ki netekim Lübnan iç savaşının en büyük mağduru aslında Filistinliler oluyor. Kesinlikle. Tam onu Eee, söyleyecektim. eee, En Yani büyük kaybı, en acı trajedileri ve katliamları yaşayanlar da çünkü Filistinliler aslında orada. Marunilerin Sabra ve doğrudan Şatilla evet, katliamıyla birlikte zaten zirveye ulaşıyor artık. aynen, aynen. Yani orada aslında o Sabra ve Shatilla'daki öldürme işini hani hep Ariel Sharon değil mi? O İsrail ordusundaki Hımm. komutan ona yaptırdı diye biz şey yaparız. Muhtemelen izin vermiştir. İzin vermiştir ama esas katliamı Maruniler yapıyor. Çünkü Falancası, evet. Hı hı. öyle bir nefret birikmiş ki artık Filistinlilere. Eninde sonunda Yaser Arafat Lübnan'da kalamıyor. Çünkü İsrail 1982'de malum. Bir de tabii İsrail bu iç savaş boyunca sürekli askeri operasyon yapıyor buraya. Filistinleri İşgal ediyor bir cezalandırmak. kısmını da. Evet. Hı hı. 1982'de de tam anlamıyla işgal ediyor. Yani Beyrut'a kadar geliyor ve yaptığı tek bir şart var koştuğu bir şey. Yaser Arafat ve örgütü buradan çıkacak. Eninde sonunda Yaser Arafat'ın aklı anca o zaman başına geliyor. Yani ben burada Hımm. nasıl bir şeyin, eee, sorun yarattım yani. Yani kendilerine işte efendim yer açmış bir ülkede işte efendim ne yapılıyor? Bir gemiye biniyor ve soluğu Tunus'ta alıyor. Evet. Kendi adamlarıyla birlikte. Bir sürü fetih militanı dünyanın her tarafına yayılıyor. Çünkü Tunus hepsini almıyor. Atıyorum, bazı askerler Sudan'a gidiyor, militanlar. Bazı askerler Sudan'a gidiyor. Dolayısıyla Yaser Arafat bir anlamda Filistin direnişinin gerçekleştiği merkezden çok çok uzak bir yere gitmek zorunda kaldı. Artık Evet. sahada değil. Şimdi burada sen herhalde Hamas'a geçeceksin. Hamas'a geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bunun önemi şu:
1980'lere kadar İsrail'e yönelik direnişin merkezleri e, şey e, mülteci kampları. Mülteci kamplarında yaşayanların travmaları, işte efendim sorunları esas Filistin direnişinin bir anlamda dinamiğini oluşturuyor. Ve o dinamik özellikle Lübnan'daki katliamlar, ondan sonraki gelen baskılar, Filistinlere yönelik baskılar neticesinde bir anlamda İsrail'e yönelik direnişi dinamizmini veya kaynağını kuruttu aslında. Evet. Ondan sonraki direnişin kaynağı bu sefer gerçekten Filistin'e kaydı. Ama Filistin'de kim var? Solcu hiçbir grup yok ki. Evet. Filistin'de kim var? Müslüman kardeşler var. İslami Cihat var, Hamas var. Onlar daha sonra. Ben istiyorsan burada ara vereyim sen. Bu arada sorunun cevabı oldu mu bilmiyorum. Oldu. Gayet iyi oldu. Zaten bu arada arkadaşlar sorularınızı siz yazabilirsiniz. Başına büyük harfle soru yazın. Çünkü chatte bazen kaybedebiliyorum soruları. Şimdi ben size kısaca İslami Cihat ve Hamas'ın nasıl kurulduğunu anlatayım. Şimdi 1948 yılından itibaren bir taraftan Filistin, İsrail, Filistin, Mısır, işte İsrail, Mısır şeklinde ilişkiler, çatışmalar, çekişmeler devam ediyor. Ama diğer taraftan da meşhur Arap Ayaklanması döneminde hepimizin duyduğu, bildiği Müslüman Kardeşler Örgütü artık Mısır'da kurulmuş zaten. 1928'de kurulmuştu zannedersem, değil mi Birol? Ha, bu arada Birol'un ben mikrofonunu zaten kapatmışım. Niye kapattım? Evet. 1928'di değil mi Müslüman Kardeşlerin Mısır, kuruluşu? evet, Mısır'da. Mısır'da kurulmuştu zaten. O dönemden itibaren çok sayıda Müslüman Kardeşler üyesi ya da sempatizanı akın akın zaten Filistin topraklarına gidiyor arkadaşlar. Ya İsrail'le savaşmak üzere gidiyor ya da orada işte çeşitli aşamalarda hizmet vermek üzere gidiyor zaten. Ve örgütlenmeye başlıyorlar orada, işte hocalık yapıyorlar, camilerde imamlık yapıyorlar, kendi cemaatleri, cemiyetleri oluyor, dernekleri, vakıfları oluyor. Ve 1982 yılına geldiğinde artık dünyada da böyle işte Birol'un biraz önce anlattığı gibi El Fetih'in içindeki ciddi problemler, ki bu problemler arasında yöntem ve eylemlerle ilgili komuta kademesi içinde de sıkıntılar var. Zannedersem Birol ona muhtemelen çok uzamasın diye değinmemiştir. Ama onun dışında işte böyle 1979'daki İran İslam Devrimi gibi, ondan sonra sol fraksiyonlara bütün dünyada desteğin giderek azalması gibi bir takım faktörler de var. Ve İslamcılığın özellikle de 79 İslam Devrimi, İran İslam Devrimi ile birlikte İslamcılığın rüzgarı esmeye başlıyor. Şimdi bu Müslüman kardeşler üyelerinin Filistin topraklarına akmaya başladığını, 1948'den beri akmaya başladığını zaten söylemiştik. 1982 yılı geldiği zaman artık El Fetih iyice yavaşlamış, iyice ağırlaşmış, hantallaşmış. 82'de zaten önce Ürdün'den çıkarılmış Kara Eylül meselesiyle birlikte, ondan sonra da 82'de Lübnan'dan çıkarılmış ve artık Filistin meselesiyle ilgili silahlı bir direniş, silahlı bir hareket kalmamış ortada genel anlamda. Az önce Birol'un çok güzel anlattığı gibi işte bir taraf, bazıları Tunus'a gitti, bazıları Sudan'a, bazıları Rusya'ya, bazıları Avrupa ülkelerine vesaire dağıldı gittiler yani. Filistin silahlı hareketinin, direnişinin merkezi kalmadı yani ortada. Ve 1982 yılında bu şartlar altında İslami Cihat kuruldu. İslami Cihat adı üstünde zaten. Böylelikle Filistin topraklarında ilk defa bir silahlı direniş örgütü kurulmuş oldu. El Fetih çünkü Kuveyt'te kuruldu. Daha sonra işte Ürdün'dü, Lübnan'dı, diğer ülkelerdeydi. Ama İslami Cihat ilk kez Filistin topraklarında kurulan silahlı direniş hareketi. 1982 yılında kuruluyor. Ve 1987 yılına gelindiği zaman da zaten 87'de bir de birinci intifada, yani büyük ayaklanma var İsrail'e karşı. İşte sivil itaatsizlik eylemleri, ondan sonra bir takım silahlı saldırılar vesaire vesaire. 1987 yılında da Gazze'de, bugünkü günümüz Gazze'sinde Hamas kuruluyor arkadaşlar.
Hamas'ın kuruluşu oraya dayanır. Arkasında İran var ağırlıklı olarak. İran'la Hamas ilişkisi hiçbir zaman kesilmedi zaten. İran'ın da İsrail karşıtlığı üzerinden Hamas'a işte silah olabilir, finansal destek, zaman zaman işte istihbarat desteği, insani destek, teknoloji desteği, medya desteği, siyasi destek verdiği sır değil. Hamas nasıl bir örgüt? Hamas dediğim gibi Gazze'de kurulan Müslüman kardeşler ideolojisi çerçevesinde kurulan bir örgüt. Sünni İslamcı bir örgüt arkadaşlar. Nihai hedefi de Filistin İslam Devleti'ni kurmak. 1900 daha sonraki yıllarda tabii Filistin Halk Kurtuluş Cephesi, El Fetih gibi örgütlerin zayıflamasıyla birlikte özellikle 90'lı yıllarda bu örgütler arasında kendi aralarında da ciddi husumetler başladı. Yani işte mesela Hamas, El Fetih'in Oslo görüşmeleri çerçevesinde İsrail'i muhatap almasını hiçbir zaman kabul edemedi. Ya da işte bazı örgütler mesela 1948 sınırları olsun, yani İsrail'i biz kabul etmiyoruz derken bazı örgütler 1967 sınırlarına kadar İsrail çekilsin yeterli diyor. Böyle bir takım şeyler de var kendi aralarında, husumetler vesaire de var. Şimdi ben sana buradan şunu sormak istiyorum Birol. Hamas'ın ve İslami Cihad'ın, İslami Cihad Hamas kadar ön plana çıkmıyor gerçi ama güçlenmesinin bu kadar büyük bir popülariteyle hani kuruluşunda da, çünkü çok böyle şaşalı bir kuruluşu var Hamas'ın. Hatta binlerce insan katılıyor Hamas kurulduğu dönemde. Şimdi arkasında nasıl bir rüzgar var, o dönemin şartlarıyla birlikte biraz anlamamızı sağlar mısın? Şimdi iki faktörden bahsedilebilir. Birincisi, yani sen de değindin ona. Müslüman kardeşlerin bir hareket olarak Mısır'da doğmasına rağmen ilk yıllarından itibaren Filistin'le çok ilgili bir hareket. Yani Filistin'in hemen yanı başında bir Yahudi devleti kuruluyor. Onun farkında olan bitenden ve Mısır devletinin de bu konuda bir şeyler yapma konusunda sürekli bir kamuoyu baskısı yaratmaya çalışan bir hareket oluyor. Hatta işte efendim daha genişlediği zamanda veya daha güçlendiği zamanlarda işte efendim kendi özellikle Mısır askeriyesinden olan üyelerini Filistin'e yollayıp orada işte efendim İsrail'e karşı veya o zamanki Yahudilere karşı mücadele edecek insanları eğitmeye kadar başından sonuna kadar ilgili. Hatta Filistin belki de Müslüman kardeşlerin Arap dünyasında Mısır'ın dışında yayıldığı ilk yer. Zaten yakın zaten. Hemen Sina Yarımadası'nı geçtikten sonra Gazze, işte efendim, Filistin. Eee, eee, dolayısıyla, bu yayılma, var ama, şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyor tabii Müslüman kardeşler. Birincisi 1948 Savaşı bir İsrail'in yönetimi var. Bir de, işte efendim, Ürdün'ün altında kalan Batı Şeria var. Bir de Gazze şeridi var. Şimdi, bu arada İsrail'in kendi topraklarındaki Müslüman Kardeşler Örgütü 1948'den bugüne kadar devam eder. Hı hı. Var yani. Hani, İsrail Arapları içerisinde de aktif olan bir Müslüman kardeşler var. Hatta bunlardan birisi, bu iki yani İsrail Arapları içerisindeki varlığı devam eden Müslüman kardeşler de ikiye ayrılmıştır. Bir kuzey, işte efendim, Müslüman kardeşleri vardır. Bunlar, İsrail, politik sistemine dâhil olma taraftarıdır. Hatta, bunlardan adı Ra'am'dı galiba. Onlardan mesela işte Ram. meclise giren de var. Mecliste işte efendim bulunan da var. Hatta hükümeti destekliyor, sağ hükümetini destekleyen bir, şey de var. Bir de, Rahat El Said galiba. Bir de böyle şey, 2. güneydekiler var. Onlar tabii İsrail'e hiçbir şekilde şey yapmayan, normal silahlı, mücadeleyi savunan, şeyler var. Adam zaten, bir hapise girip çıkıyor sürekli. Eee, şimdi yani Müslüman kardeşlerin varlığının Filistin'deki tarihi kökenleri geniş. Şimdi, Batı Şeria'daki ve, Gazze Gazze'daki deneyimi biraz farklı. Eee, Ürdün'ün altına gidiyor Batı Şeria. Batı Şeria'da Ürdün, Müslüman kardeşlere karşı çok daha sempatik.
Bunun en önemli sebebi tabii ki monarşik olması. Monarşik olmasın yani rejimleri normal atıyorum bir askeri rejimlere göre çok daha yumuşak hale getiriyor. Özellikle toplumsal hareketlere karşı. Halen daha dini işte efendim yüzünü koruma şeyine giriyor. Yani bunlara böyle bir sorumluluk veriyor. Dolayısıyla ve tabii Ürdün'ün şöyle bir farkı var. Ürdün kendi toprakları içerisindeki bütün Filistinlere vatandaşlık veriyor. Bir Evet. anlamda mesela bunu Lübnan yapmıyor mesela. Bunu Mısır da yapmıyor. Mısır sadece çok azına vatandaşlık veriyor. Normal Filistin olarak kalıyor. Ki nitekim bugün yurt dışına veya dünyayı gezebilen Filistinlerin hepsinin Ürdün pasaportu vardır. Ürdünlü olduğu için. Yani Ürdün'ün Filistinleri absorbe etme tekniği biraz farklı olduğu için orada Müslüman kardeşlerin tarihi biraz daha e, e, farklı. E, yani e, mesela tabii bir de şöyle bir şey var. Hani o dönem solcu akımlar, seküler akımlar işte efendim Filistin direnişin bayraktarlığını yapıyor ve bunlar anti monarşik hareketler aynı zamanda. E, dolayısıyla daha sonra Cemal Abdel Nasır tarafından işte efendim bir hayranlıkları var filan. Dolayısıyla hani bir monarşik ülke olan Ürdün'de Müslüman kardeşler biraz daha kabul edilebilir hale geliyor. Gazze'deki tecrübesi ise tamamen farklı. Malum onu anlattık galiba diye hatırlıyorum. Hı hı. 1954'te Cemal Abdel Nasır'ın Müslüman kardeşleri terörist örgüt, yani o zaman terör kelimesini kullanmamıştır muhtemelen ama yani baskıyı, devlet baskısını veya devlet şiddetini başlatınca aynı şiddeti ve baskıyı Gazze şeridinde de devam ettirdi. Dolayısıyla Gazze şeridinde ne kadar işte efendim Müslüman kardeşler varlığı varsa Cemal Abdülnasır döneminde hapishaneler işte efendim yani Cemal Abdülnasır döneminde kökü kazındı bir anlamda. Şimdi 1967 malum Cemal Abdülnasır'ın savaşı kaybetmesi, ondan sonra Gazze'nin aslında Gazze şeridinin çok ironik tabii. Gazze şeridinde Müslüman kardeşlerin nefes aldığı şey tekrar İsrail'in Yer. kontrolü altına geldiği dönem. Yani Mısır'ın Gazze şeridinde 1967'yi kaybediyor Gazze şeridinde. Bütün Sinay'ı kaybediyor. Dolayısıyla Müslüman kardeşlerin biraz nefes almaya başladığı dönem Mısır'ın kontrolünden çıktığı dönem aslında. 1967-68'den sonra tekrar işte ben dünyanın her yerinde olduğu gibi bir dini canlanma var. Ama Müslüman kardeşler 1960'larda ve 70'lerde şunun farkında. Yani bir ideolojik bir yönü var olayın. Bir de güçsüzlüğünün de farkında. Yani e, çok 30 yıllık bir dönem geçirmiş. İşte efendim Ürdün yüzünden işte efendim sisteme entegre olmuş Filistinliler. Dolayısıyla bir anlamda daha nispeten rahatlar. E, diğer taraftan da Gazze'deki varlıkları tamamen silinmiş. Dolayısıyla bir anlamda İsrail'e karşı böyle silahlı bir mücadele başlatabilme güçleri yok. Toplumsal güçleri yok. Silahları da yok. Bunlara silah verecek. Ama tabii şöyle bir şeyleri var, şansları var. Yasser Arafat'ın bahsetmiş olduğum hataları var. Hatalarından dolayı 1982'den sonra artık Fatah'ın şeyden silinmesi var. Yani bir anlamda tekerlek aşağı doğru Evet. iniyor. Bu dönemi Müslüman kardeşler artık Filistin'in kendi içerisinde ki bunlar artık Filistin sorununu yaşamaya devam edenler. Çünkü artık Lübnan'dakiler, Ürdün'dekiler, Mısır'dakiler bir artık ikinci nesil aslında bunlar. O ilk dönemin travmalarını bir anlamda daha az yaşamış veya sadece anne babalarından duyanlar. Ama Filistin'de yaşayanlar halen daha İsrail baskısını, İsrail işte efendim şiddetini bizzati yaşayan halklar. Dolayısıyla Müslüman kardeşler şu stratejiyi belirliyor. Diyor ki ben ilk önce diyor toplumsal tabanımı genişleteyim diyor. Ondan sonra güçlendiğim zaman, toplumsal tabanımı güçlendirdiğim zaman bunu nasıl güçlendirecek? Şöyle güçlendirecek. İşte efendim bütün dini grupların dünyada en iyi yaptığı şey refah hizmetleri sunmak. Hastane açmak, eğitim kurumları açmak, sağlık kurumları açmak. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki Hamas artık evlenecek insanlara para vermeye başlıyor. Bir anlamda bizim Türkiye'deki dini cemaatlerin güçlenmesiyle Hamas'ın Müslüman kardeşlerin 1970'lerde güçlenmesi hemen hemen paralel. Bunlara bir yerden para geliyor. Veya işte efendim Körfez'deki dindar işte efendim zenginlerden para
şey yapıyorlar, e, topluyorlar ve bunu Müslüman kardeşler şeyde İsrail içerisinde, yani İsrail'in toprakları içerisindeki Müslümanlara hizmet olarak geri döndürüyor. Her hizmet demek aynı zamanda cemaate üye demek, harekete üye demek. Ama hatta bu dönemde şey bile İsrail bile Müslüman kardeşleri Fetih'e göre daha şey görüyor, ılımlı görüyor. Hani hatta bunlarla ben çalışabilirim diyor. Yani hatta bunları destekliyor, yol veriyor. Çünkü bunlar kendisinin sunmadığı refah hizmetlerini sunduğu için belki işte efendim Filistinlerin mağduriyetleri azalır da bu şiddet çözümlenir noktasına geliyor. Dolayısıyla 1970'lerde Müslüman kardeşlerin bir anlamda önünü veya İsrail'de açıyor aslında. Çünkü Fetih'e göre Müslüman kardeşler daha tercih edilir görüyor onlar şeyinde. Evet, Sorun yeni bir örgüt olduğu için en azından. sorun ne zaman şey yapıyor? Dediğim gibi 1979 İran devrimiyle birlikte bütün İslamcı hareketler artık böyle salt refah hizmetleri sunan hareketler değil, aynı zamanda politik emelleri olan, siyasi güç peşinde koşan hareketler duyguları canlanıyor bir anlamda. E, Yani dolayısıyla bu şey de etkiliyor, Müslüman kardeşleri de etkiliyor. Ama mesela bundan etkilenenlerden bir grup, İran devriminden etkilenen bir grup Müslüman kardeşlerden ayrılıyor ve İslami cihadı kuruyor. Aslında İslami cihat da Müslüman kardeşler içerisinden çıkma. Ama Evet, onlar bir anlamda Müslüman kardeşlerin bu şekilde sadece böyle sivil toplum aktiviteleri düzenleyerek bir yere varılamayacağına inanıp silaha sarılması gerektiğine inanan bir hareket oluyor. 1982'de İslami cihatın artık şiddet eylemlerine başvuruyor olması bir anlamda Müslüman kardeşlerin Filistin'deki Müslüman kardeşler liderliğini bir çıkmaza sokuyor. Çünkü bu sefer yumuşak görünmeye başlanıyor. İsrail'le işbirliği yapıyor görünmeye başlanıyor ve bu anti söylem e, Müslüman kardeşlerin tabanında makes buluyor. Ve nitekim bu Hamas'ı kuracak olan Müslüman kardeşlerin en önemli lideri Ahmet Yasin, Şeyh Ahmet Yasin ki e, 1970'lerde İsrail'de Müslüman kardeşlerin tekrar böyle işte efendim dirilmesinin en önemli aktörlerinden birisi Ahmet Yasin. evet. Ki hemen hemen kör bir adam. Hatta felç. Yani 12 Tabii yaşından felç, İsrail'in. Hı hı. felç bir adam yani. Ona rağmen inanılmaz bir dava şeyi var. Dini davasına hizmet etme şeyi var. E, Ahmet Yasin'in katkıları, onunla birlikte onun arkadaşlarının katkıları ama 1980'lere gelindiği zaman artık bir silahlı direniş yok. Silahlı direnişi yapan bir tek şey İslami cihat kalmış. Artık Ahmet Yasin ve Müslüman kardeşler liderliği de artık şey düşünmeye başlıyor. Yani biz yeterince Bizim de bir artık silaha sarılmamız lazım diyorlar. üyelerimiz yeteri kadar var, toplumsal tabanımız da var, aktivite merkezlerimiz de var. Biz de artık silaha sarılmalıyız. Bu aslında tabandan gelen bir talep. Buna kimse hayır diyemez yani. Bu İsrail'in süregiden baskısının bir anlamda e, Müslüman kardeşleri artık şiddete yönlendirmesi. Ki nitekim Ahmet Yasin'in ilk hapise girdiği olay silah sokma yüzünden Filistin'e. Hı. Yani İsrail hapishanesinde şey yapılıyor. İlk herhalde tutuklandığı olay o. Yani İsrail'e Filistin'e silah soktuğu için tutuklanıyor. Daha sonra işte efendim birilerinin girişimleri oluyor, serbest bırakılıyor. 1987'de birinci intifada başlayınca artık İsrail'in olayları yönetememesi, artık Filistinlilerin artık burasına gelmesi her şeyde yani hiçbir doğru bir gelecekleri yok. Hayatları mahvolmuş. Birinci intifadanın başladıktan bir hafta sonra Hamas'ı kuruyor. Evet. Artık zaman geldi diyor. Bu birinci intifadanın vermiş olduğu bir tabii sokaklar karman çorman, sokaklar kaos. Bu kaos içerisinde Hamas kuruluyor. Hemen çok kısa bir süre sonra birinci charter dedikleri anayasasını ilan ediyor ki anayasası tam bir antisemitik teksttir yani. Daha sonra ondan dolayı çok pişman oldular ama çünkü
şunu yapmadılar o dönem. Daha sonra yapmaya çok çalıştı. Şeyh Yasin dahil. Yani biz Hımm. Yahudilerle Siyonistleri ayrı tutuyoruz. Biz Yahudilere düşman değiliz. Biz Siyonistlere düşmanız. İsrail devletine düşmanız. Bugün hala Filistin'in Filistinlerin batıdaki diskorsu yani söylemi bu ikisi arasında ayrıma dayanır. Yani Yahudiler başka, Evet, İsrail başka. İsrail'in politikaları Yahudilerle eşleştirilemez. İsrail'in diskorsu da tam tersi. Yani İsrail'i eleştiren antisemitik oluyor. Yani batıdaki şeyleri. Ama tabii ilk charter aşırı derecede antisemitik bir tekst olduğu için Hamas da bir anlamda yani bunu sadece İsrail düşmanlığından dolayı değil, bu adamlar aynı zamanda Yahudi düşmanı diye bir leke çalınıyor. Nitekim İsrail çok kısa bir süre sonra zaten Hamas'ı hemen hemen dünyanın ileri gelen devletleri tarafından terör örgütü ilan ettiriyor. Amerika dahil başta olmak üzere. evet. Eee, eee, 1987'de başlıyor Hamas'ın şeyi ama Hamas'ı buna iten sebep biraz Filistin içindeki dinamizm yani dinamikler. İslami cihat bir anlamda Müslüman kardeşleri itiyor. İkincisi halkta bir talep var. Çünkü fetih artık aradan çıkmış. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün hiçbir rolü yok. Sahadan uzaklar. Bir anlamda biraz önce dediğim gibi artık Filistin direnişi mülteci kamplarından şeye taşınıyor. Eee, Başkentlere. Filistin'in içine taşınıyor artık. Artık Hımm. Filistin'i için savaşacaklar. Artık Filistin'in kendi içinde Gazze'deki tipler, Batı Şeria'daki tipler ya İsrail'in içinde yaşayan Araplardan çıkacak aslında bundan sonra. Bir aslında bu doğal aslında. Doğal olan bir şey. Yani Fetih'in ölümü aslında doğal bir ölüm. Yani Evet. Filistin'de yaşamayan, Filistinlerin sorunlarını yaşamayan, hatta çoğu Kuveyt'te, Katar'da çok çok daha rahat yaşayan insanlar aslında. Eee, hatta ben hiç unutmam. Böyle bir keresinde İsrail, bu anekdotla sana devredeyim sözü. Eee, İsrail 2009 yılıydı galiba. Gazze'ye yine çok sert bir operasyon düzenliyordu. Ben de o zaman Katar'dayım. Katar'da işte efendim yapacaklar Filistinliler. İşte efendim bir protesto yürüyüşü üniversitede. Ben dedim bir bakayım ne yapacaklar bu adamların gerçekten ellerinde pankartlarla falan. Yok hiçbir şey yapmadılar. Hepsi Toyota Land Cruiser'larıyla geldi. Ondan sonra şöyle bir 200 metre yürüdüler. Arabalarına bindiler gittiler. Şimdi bu adamlardan diaspora normalde İsrail'le müzakere konusunda en katısı. Hiçbir şekilde tavizleri yok. Çünkü neden? Rahatları yerinde. Yerinde, evet. Kendileri Yani bizzat hiçbirisi Gazze'de ya da Batı aynen. Şeria'da yaşamadıkları Hiçbir için tanesi Gazze'deki durumu sadece kulaktan duyuyor. Yaşamıyor. bizim gibi yani. Nasıl bizim Evet. gibi? Ha, bizim gibi evet. Yani bilgileri bizimle ama hiçbir şekilde mesela İsrail'le anlaşalım, masaya oturalım gibi bir şeyleri yok yani. Böyle bir Ama şeyleri yok. diaspora her zaman serttir. Yani Ermeni diasporası da öyledir ya. Ermenistan mesela biraz daha ılımlıdır atıyorum Türkiye konusunda. Çünkü gerçekçidir. Ekonomik krizi yaşayan Ermenistan'ın kendisidir yani. Evet, evet. Yani Diaspora Gazze daha sert olur her zaman. ya aslında şey gibi böyle İsrail gerçekten Gazze ve Batı Şeria'da Filistinlerin koşullarını birazcık iyileştirse, yani birazcık o baskıyı azaltsa. Mesela şeydeki, eee, neydi onun adı? Yani Batı Şeria'da bu settlement'lara ne diyor Türkçesi? Yerleşim. Yerleşkeler değil mi? Yerleşke. Yahudi yerleşkeleri var mesela. Yani normalde Hı Batı hı. Şeria güya şeyin kontrolü altında. Filistin, eee, Yönetiminin, evet. yönetiminin altında. Ama böyle nokta nokta bölgeler var Yahudi yerleşkelerine ait ve bunların kontrolü İsrail'in altında. Yani bunlar Filistin devletinin yasalarına uymuyorlar. Filistin devletinin polisi bunlara bir şey yapamıyor. Bu nasıl devlet? Şimdi aslında İsrail çok yani mesela Gazze'den çekildi mesela 2006 yılında. Ariel Sharon böyle bir adım attı. Dedi ki biz Gazze'den tamamen çekiliyoruz dedi. Oradaki bütün yerleşkeleri kendileri yıktı Hı hı. Gazze'deki. Gazze'yi tamamen dedi ki biz Filistinlere bırakıyoruz. Hatta bundan dolayı suikaste maruz kaldı adam. Yani adam bundan dolayı. Yani bu makul, son derece makul politikadan dolayı bir tane aşırı sağcı Ariel Sharon'u öldürmek istedi. Adam ondan dolayı komaya girdi malum. Hı Eee, hı. mesela
İsrail'de gerçekten böyle makul bir liderlik çıksa ve onları ikna edebilse, dese ki ya biz bu adamları bu kendi topraklarında rahat bıraksak, yani diasporanın ne kadar şey yaptığı, şey yapmadan, yani bu insanlar daha rasyonel tercihler yapabilir ama İsrail buna müsaade etmiyor. İsrail İsrail'in işine sürekli gelmiyor. Evet, oradaki yapılanların travmasını deşiyor sürekli. Bugün evet. Gazze'de olan mesela, değil mi? 2006 yılında bir abluka başlamış. Hı hı. 2023'e kadar halen daha o abluka. Ha, bu arada tabii İsrail'e kızıyoruz o ablukadan dolayı. Kimse Mısır'a kızmıyor ama. Mısır kapısını İsrail ordusu korumuyor ki. Mısır'ın kendisi. Mısır korun. Evet. Ama Mısır'la İsrail arasındaki barış anlaşmasından kaynaklı olarak bir Hayır, hayır, takım yani şeyler var. O da ayrı şeydeki, bir mesele eee, tabii ama şimdi Batı Şeria'daki şeyin, yani, ablukanın sadece sorumlusu İsrail değil ki. Mısır da sorumlu. Aynı derecede, eşit derecede bence. Sadece evet, herkes İsrail'e kızıyor. onu başka bir yayında yaparız istersen. Benim çünkü birazdan bir yayına katılacağım ben. O yüzden son 20 dakikamız. Ben soruları seçtim. Senin ekleyebileceğin bir şey, söylemek istediğin bir şey yoksa eğer soru kısmına geçelim mi? Tamam, olur. Tamamdır. 20 dakikada topluyoruz arkadaşlar yayını artık. Evet, şimdi bakalım. Ee, pardon, bir dakika. Ee, evet, sen biraz önce buna cevap verdin ama yine bir şey söylemek ister misin bilmiyorum. Hangi soru? İsrail'in Filistin Kurtuluş Örgütü ile barış masasına oturmasının sebebi Hamas'ın da ortaya çıkması ile Filistinlerin bölünmüşlüğünü daha da derinleştirmek için miydi demiş Rukan Kaya. Evet, yani zaten, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün hiçbir rolü kalmamıştı. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün aslında İsrail'le barış yapmasının sebebi o zaten. Tamamen artık, Filistin davasına, teğet geçen bir örgüt. Eee, Hamas'ın ortaya çıkması, Hamas'ın, işte, efendim, silahlı mücadeleye başlaması yüzünden, Yasser Arafat'ın herhangi bir şeyi de kalmadı, etkinliği de Hı kalmadı, hı. örgütün de herhangi bir etkinliği kalmadı. Ancak ve ancak İsrail'le barışı kabul ederek tekrar bir aktör hâline gelebilir Yasser Arafat. Evet. Fatah öyle. Dolayısıyla, yani İsrail'den daha çok Fatah'ın bu işine yaradı. Hı hı. Erdoğan Bey demiş ki tarihçi, gazeteci, yazar Faik Bulut demiş. Bu konuda bedel ödemiş saygın kişiliktir. Arkadaşlar ve Tanrı Orta Doğu'yu yarattı serisinde İsrail-Filistin oynatma listesinden bakarsanız eğer biz Faik Bulut'la da yayınlar yaptık. Faik Bulut zaten kendisi direniş örgütlerine, Filistin direniş örgütlerine katılmış bir sürede İsrail hapishanelerinde hapis yatmış biri. Eğer aksilik olmazsa Cuma akşamı zaten kendisi konuğum olacak. Bunu da buradan belirteyim. Şimdi Ömer Argun demiş ki El-Kaide IŞİD Filistin'de taraftar vurabildi mi? Bölgede etkin olamamalarının sebepleri neler demiş. Benim bu konuda pek bir bilgim yok açıkçası. Ya, El-Kaide zaten, eee, yani uluslararası bir terör tarafı. Hemen hemen, Filistin, Hamas, ve daha önceki Fetih, özellikle Münih, olimpiyatlarındaki fiyaskodan sonra, hiçbir şekilde, silahlı mücadeleyi, İsrail veya Filistin toprakları dışına taşımıyor zaten. Hı hı. Dolayısıyla o konuda çok şeyler, dikkatliler. Hem Hamas hem İslami Cihat bildiğim kadarıyla hiçbir şekilde, hiçbir yerde, bir Yahudi, hedefine veya bir İsrailli hedefine saldırmamayı bir anlamda politik olarak belirlemişler. Sadece geçen de, bir, Mısırlı bir polis, eee, Evet. Yahudi turistlere saldırdı. Ama tabii onun ne kadar Hamas'la özdeşleştirilebilir, bilemiyorum. Ama yani Ee, El-Kaide zaten felsefi olarak zaten, hani, bütün dünyadaki Amerikan hedeflerine saldırmayı hedeflediği için veya öyle bir şey belirlediği için El-Kaide sadece bir söylem olarak Filistin davasını destekliyor. IŞİD zaten, El-Kaide'nin malum Irak kolunun Türevi, evet. oradan türemiş bir hareket.
Onların tabii ilk derdi Irak'ta büyümekti. Daha sonra Suriye'deki iç savaş çıkınca Suriye'ye eee, kaydılar. Orada bir fırsat yakaladılar. Hı Dolayısıyla, hı. Filistin'de ne kadar uğraştılar bilemiyorum ama Hamas'ın kendisi zaten çok etkin bir direniş örgütü. Bunu da ispatladı zaten yani bu son saldırıyla. Hı Değil hı. mi? Yani, eee, saldırıyı hiçbir şekilde meşru görmem mümkün değil tabii ki. Yani her yerde sivildir gözümde. Ama, olaya sadece şey açısından bakarsak, etkinlik açısından bakarsak Hamas, eee, yani İstediği sonuçları aldı mı? Aldı. evet, evet. Yani Hizbullah'ın 2006 yılı mıydı o İsrail'e karşı 2006 göster evet. göstermiş olduğu o, efsanevi direniş ki, eee, yani Hizbullah'ın lideri, olan, kişi Sünni Arap topluluklarında bile en meşhur Arap olarak geçiyor. Hasan Tabii. Nasrallah değil mi? Hasan Nasrallah. İşte Evet. efendim Arap dünyasında en meşhur, işte, politikacılar kimler? İşte Hasan Nasrallah, Hasan Nasrallah gibi girmiş bir adam. O Hı hı. İsrail'e yapmış olduğu direnişten dolayı 2006'da. Muhtemelen Hamas'ın da böyle bir, karizma, şeyi olacak, karizmatik yönü artacak bu. Hele Filistinliler arasında artık Muazzam. tartışılmaz yani. Yani Mia Khalifa, Evet. bacımız bile, yani onları, hürriyet, savaşçıları ilan etti yani. Hadi ya, görmedim ben. Tabii, efsane Neyse, o. Mia görmedim Khalifa'mız, gerçekten. öyle bir çıkış yaptı. Bir ondan eksik kalsaymış. Neyse. Müjgan Derviş Hanım demiş ki, Orta Doğu'daki çok çeşitli etnik kökenli bir sürü silahlı örgütün finans kaynakları kimler? Kimler fonluyor bu örgütleri? Mesela banka hesapları takip edilebiliyor mu? Bu zenginlik nereden geliyor? Valla Müjgan Hanım, eğer 3 gününüz varsa kısaca özet geçelim. Bu çok detaylı bir soru. Sen bilmiyorum birkaç şey söylemek ister misin? Ya, şöyle, Hamas ve Filistinlere, yani, bütün, dünyadaki Filistinlerden bir kere şey geliyordur, yardım geliyordur. Devlet olarak, Hamas söz konusu olarak hemen hemen, diplomatik ve finansal katkı yapan Katar var. Hı hı. Türkiye ne kadar finansal katkı yapıyor onu bilemiyorum. Eee, Yani, bu istihbari bir şey olduğu için. Ama silah olarak, destek veren bir tek İran var. Belki Suriye'de, başını kaldırabilirse bu iç savaştan, Suriye'de, ilerleyen zamanlarda Hamas'a silah desteği verebilir ama bu zaten en önemlisi silah aslında böyle bir direnişte tabii ki. Tabii. Eee, eee, Yani onun haricindeki diğer örgütler o kadar çok çeşitli ki yani, bunların izini sürmek gerçekten ayrı bir istihbarat işi. Yani bu Kesinlikle. istihbarat örgütlerinin, yapması gereken bir Ben şey o da, sadece şunu söyleyebilirim. Özellikle Filistin direniş örgütleri ve Hizbullah açısından bildiğimiz şöyle bir şey var. Para kaynakları zaten Birol'un söylediği gibi diğer taraftan cash parayla yani valizle falan taşıyorlar arkadaşlar paraları. İkincisi de dijital para kullanıyorlar, altın kullanıyorlar. Dolayısıyla bankacılık sistemine entegre değiller zaten. Çünkü çok kolay bir şekilde takip edilebiliyor yani. Ee, evet, sana destek var. evet, İlhan Bey demiş ki Birol Başkan'ın sesi kısılamaz Hediye Hanım demiş. eksik Birol olmayın. Başkan Sağ olun. yalnız değildir demiş. Şimdi buna da kısaca ben istersen cevap vereyim. Olur. Tarık Bey demiş ki Lübnan'daki güçlü Hizbullah kontrolü altında bölge Hristiyanlarının durumu hakkında bilgi verebilir misiniz? Büyük bir baskı altında mı yaşıyorlar? Yok arkadaşlar gayet rahat yaşıyorlar. Hatta Hizbullah'ın son yıllarda daha doğrusu seçimlere girerken mesela Hristiyan partilerle işbirliği yaparak seçimlere giriyorlar. Ben Lübnan'da 3,5 yıl yaşadım ve benim yaşadığım yer Hizbullah'ın kontrol ettiği Dahiye denilen bölgeye çok yakındı ama Hristiyan bölgesiydi. Biz alışveriş yapmaya falan Dahiye'ye giderdik çünkü fiyatlar daha ucuzdu. O yüzden net olarak gözlem olarak söyleyebilirim bunu yani. Şimdi bakalım başka ne var? Evet mesela çok merak edilen sorulardan biri de şu. Muharrem Palaz demiş ki Hamas Sünni bir örgüt, İran Şii, din açısından bir çatışma çıkmamasının nedeni sadece çıkarlar mı demiş.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu çok tabii güzel bir soru. E, Burada biraz hani İslamcılığın ideolojik yönüne değinmek gerekiyor. Aslında Hamas da İran'daki rejim de bir anlamda İslamcılık ideolojisini alt yani şemsiyesi altında görülebilir. Yani ve İslamcılığın orijini de şey aslında, hani, Cemalettin Afgani'ye bakarsak, işte efendim bizdeki Namık Kemal'e bakarsak veya işte efendim o dönemki insanların Batı'ya karşı biz ne yapabiliriz, ne yapmalıyız diye bakarsak hepsinin dedikleri Müslümanlar arasında birliği sağlamalıyız, eee, mesajıdır. Yani Hı hı. Müslümanlar siyaseten de, işte efendim iktisaden de kültürel olarak da bir hareket etmek zorundalar, gibi bir çağrısı var İslamcılık. Aslında İslamcılık bir anlamda pan-İslamcılıktır aslında. Pan-İslamcılık olarak da doğmuştur. Bunun neticesi ne? Bunun yani çağrışımı ne? Bunun çağrışımı şu: yani, aramızdaki böyle mezhepsel farklar, işte efendim, çok önemli değil. Biz hepimiz Müslümanız gibi böyle bir birleştirici bir yönü var İslamcılığın. Dolayısıyla, Hamas, Sünni bir örgüt ama Selefi değil bunlar. Arada fark var. Yani Selefi olsa, İran'ın Şiiliğini büyük sorun eder. İran'da Hamas Selefi olsa büyük sorun eder. Ama Destek vermez, evet. İslamcı olduğu için yani bütün Müslümanların kardeşliği, Batı emperyalizmine karşı, Batı devletlerine karşı, tabii burada İsrail tabii ki en önemli şey. Onlara karşı bu tür mezhepsel farklılıkların bir önemi olmaması gerek. Ona bakarsak Hamas Sünni ama, Hamas lideri 2011'e kadar Şam'da yaşıyordu. O da Evet, ayrı bir şey. Yani dolayısıyla burada, Sünnilik ve Şiilik aslında bunlar için bir engel aslında İslamcılık açısından ama tabii bu güzel bir soru. evet. Eee, bakalım, bakalım başka ne var? Eee, evet, mesela şöyle bir soru da var. Sarhan Kubilay demiş ki, ne Batı dünyası ne İsrail Hamas ideolojisinde bir Filistin devletinin kurulmasını istemez. Buna rağmen neden daha ılımlı bir politika üretecek yapılar oluşmuyor? Buna Hamas mı müsaade etmiyor? Bu da Ya güzel bir soru. şöyle, şimdi Hı burada, hı. şunu, şey yapayım, yani bu, hani, İsrail'in özellikle Gazze'ye yönelik politikaları orada bir yumuşamaya müsaade edecek bir politika değil. Değil mi? Yani, burada, yani, Gazze'deki hayatı tahayyül edebilir misiniz bilmem. Ben gitmedim, bilmiyorum. Ama yani 11 kilometre eninde 50 kilometre uzunluğunda bir şeritten bahsediyoruz. Burada 2 milyon insan yaşıyor ve bunların bütün çıkışları, yurt dışından getirecekleri gıdalarıydı, eczalarıydı, her şeyleri, tamamen İsrail'in, kontrolünde. Ve bu insanların gerçekten, bir geleceği yok yani. Yani şöyle düşünün, hani, 10 yaşında, 11 yaşında başlıyorsunuz, işte efendim, bir saldırı oluyor, İsrail saldırısı oluyor, amcayı kaybediyorsun, yeğeni kaybediyorsun, kuzeni kaybediyorsun. Evet. Hayat sürekli böyle devam ediyor. Ve aslında mesela, hani, eee, öyle bir, duyarsızlık da gelişiyor ki, duygusuzluk, gelişiyor. Yani mesela adamın Tabii. çocuğu ölüyor, duyarsız yani. Hani neyi yaşadığının farkında değil. Çünkü öyle bir travmatik ve bir tarih içerisinde. Şimdi böyle bir ortamda kim, eee, şey yapabilir, yani, böyle, İsrail'le ılımlı oturup konuşalım, rasyonel konuşalım mı ikna edebilir bu insanlar? Bunu ilk önce İsrail'in çok samimi bir şekilde bu politikalarını değiştirmesi İstemesi lazım. gerekiyor. Evet. İnsanların, işte, efendim, artık hayatları olduğuna, bunların, hani, İsrail bunu yapmadan ve bu bir yılda, 2 yılda çözülebilecek bir şey değil. Yani 60 yılda süre giden bir travmadan bahsediyoruz yani. Evet, Yani her gün bu dayağın, insanların hayatı ölümün. bitik ya. Bitik yani. Kesinlikle. Yani, o adam gerçekten de, mesela "Ya, ben sivilleri mi öldürmüşüm?" Bunu takmıyor herif. Yok, işte, efendim, müzik alan ya bir de şey var, kesinlikle meşru gösterilemez. Ama hemen, işte, efendim, bu, Gaza hapishanesinin Sebebini de açıkta. anlamak gerekiyor. Yani bu Evet, meşru aynen. göstermek değildir. Meşru değil. Bunun neden böyle Hı hı. olduğunu veya neden durdurulamayacağını, Hamas'ın nereden beslendiğini, o şiddetin nereden beslendiğini anlamak açısından. Bu insanlar gerçekten oradan, atıyorum, Gazze'den bir çıkış, önüne gelen sivili öldürür mü? Öldürür, evet.
Çünkü Tabii. kendisi zaten o duyarsızlık gelişmiş artık yani. Hani Bir de zaten en önemli şeylerden biri de şu, İsrail ile Filistin arasında, İsraillilerle Filistinliler arasındaki o travma o kadar uçurumu derinleştirmiş ki iki taraf birbirini sivil olarak görmüyor arkadaşlar. Sorun orada. Ama bir taraftan mesela Yahudi yerleşimciler evet sivil mi? Sivil normalde. Sürekli Filistinlilere saldırıyorlar. Filistinliler de mesela Nablus'ta diğer işte Cenin'de vesaire sivil mi bunlar? Siviller ama gidip sürekli İsrailli yerleşimcilere saldırıyorlar. Bu saldırılar da öyle araba yakmak, ev içinde insanlar varken ev yakmak falan böyle şeylerden bahsediyoruz. Yani dolayısıyla birbirlerini sivil olarak görmüyorlar. Biz dışarıdan bakan insanlar olarak iki tarafın sivil olduğunu söylüyoruz. Evet. Söyleyeceğim bir şey, ekleyeceğim bir şey var mı? Yani dolayısıyla hani Filistin'deki yani bu şiddet sarmalı, bu travma devam ettiği müddetçe kimse oradaki şiddeti kimse bu insanlara vaaz veremez yani. Yok insanları sevelim, hepimiz kardeşiz. İşte efendim bakın sivilleri öldürmeyin. Bunlar etkisiz yani. Bunlar bizim dışarıdan yapabileceğimiz vaazlar. O insanlar nasıl düşünüyorlar? O insanların gözüyle bakarsak bence eee, yani neden sorunun kaynağı ne onu görürüz. Yani sadece bu bir de terk edilmiş bu insanlar yani. Yani kimse Evet. umurlarında değil. Herkes İsrail'le normalleşelim'in derdinde. Eee, işte efendim Gazze'nin 3 tarafından İsrail kapatmışsa bir taraftan Mısır ordusu kapatmış. Düşünsene dünya aynı şeyi mesela tepkiyi şeyde de gösterirler. Yani Ukrayna mesela olayında değil mi? Rusya Hı hı. Ukrayna'yı işgal ettiğinde bütün dünya işte efendim ayağa kalkıyor. Ama aynı şey işte efendim İsrail İsrail'de olduğu zaman hiç yapıyor hiçbir kimsenin şey umurunda değil. Evet. olmuyor. Yani, adamlar bunu mesela şeyler, özellikle yurt dışında yaşayan Filistinler defalarca dile getiriyorlar. Defalarca dile getiriyorlar. Yani Rusya'nın, Ukrayna'da yaptığında İsrail'in Filistin'de yaptığından ne farkı var? Daha kötüsü belki de yani Ya İsrail'de. hatta şu son İsrail-Filistin çatışmasında da belliydi. Belki görmüşsündür BBC'nin bir habere ilişkin, çatışmaya ilişkin bir haberinde işte şu kadar İsrailli öldürüldü, şu kadar Gazze'li öldü, Filistinli öldü diye Evet, bir şeyi vardı, mesajı. Ondan sonra kaldırdılar gerçi de. Ve insanlar şey demeye başladı doğal olarak. Yani İsrailliysen öldürülürsün, Filistinliysen ölürsün. evet. Ha, bu kadar basit yani. Medya diline bakıyoruz arkadaşlar. Ben de içindeyim yani. Ve son olarak Tayla Nonat demiş ki 4 yıldır Lübnan'dayım. Lübnan iç savaşını ve Filistinlerin etkisini bu kadar net anlatan bir kendisini bir de Cengiz Çandar'ı gördüm. Ağzınıza sağlık demiş. Beyrut'a gelirseniz bir ara ısmarlamak isterim demiş. Tamam, haberimiz o. Bunu not edelim. Peki. Çok teşekkür ederim Birol yayına Ben katıldığın teşekkür ederim. için. Ee, Bakalım başka bir şey var mı? Arkadaşlar başka sorular var ama benim toparlamam gerekiyor. O yüzden artık kusura bakmayın başka bir yayında sorularınıza cevap veririm. Çok teşekkür ediyorum sorularınız için de, yorumlarınız için de. Sana da çok çok teşekkür ediyorum Birol. Ben teşekkür ederim. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu akşamki konuğumuz Birol Başkan'dı. Bu arada kanalımıza destek olanlar var. Yeni üyeler gelmiş aramıza. Kanalımıza destek olanlara Muharrem Bey'e ve Nilgün Hanım'a çok teşekkür ederiz. Yeni gelenlere de hoş geldiniz demek istiyorum arkadaşlar. Yarın akşam ben yine burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızla ve sorularınızla birlikte yarın akşamki yayına hepinizi beklerim. Hoşça kalın.